President Mutharika walamula kuti pasapezeke munthu ogwira ntchito chipatala cha boma akulandira komanso kuyitanitsa ndalama kwa odwala ndi cholinga choti alandire chithandizo. Unduna wa zofalitsa nkhani walimbikitsa achinyamata kuti agwiritse ntchito maphunziro ndi luso kupeza mayankho a mavuto osiyanasiyana omwe dziko lino likumana nawo. Mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo wa atsikana ya Scorchers Masanawa isewera ndi timu ya South Africa pa masewero ake oyamba a mu mpikisano wa Kosafa. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Mutharika wati ndokhumudwa ndi mchitidwe omwe anthu ena ogwira ntchito mzipatala za boma akuchita polandira komanso kuyitanitsa ndalama kwa odwala ncholinga choti alandire chithandizo. Chikalata chomwe a nyumba ya boma atulutsa, President Mutharika watinso ndokhumudwa ndi mchitidwe wina omwe ogwira ntchito mzipatala za boma akuchita powauza odwala kuti azipita ku zipatala zawo zomwe si za boma ndi cholinga choti akalandire chithandizo lapamwamba. Chikalatachi chati pofuna kuteteza ufulu wa anthu odwala komanso nzika za dziko lino, President Mutharika walamula kuti pasapezeke munthu ogwira ntchito mzipatala za boma akulandira komanso kuyitanitsa ndalama kwa odwala pofuna kupereka chithandizo, ndipo munthu yemwe adzanyozere lamuloli adzachotsedwa ntchito komanso kuzengedwa mlandu. President Mutharika walamulanso kuti munthu aliyense ogwira ntchito mzipatala za boma asakhale ndi chipatala chake, asakhale ndi masheya mu chipatala chomwe si cha boma komanso malo ogulitsira mankhwala, ndipo kuti aliyense mwe ali ndi masheya awa akhale atawagulitsa pasanathe masiku 30. Chikalatachi chati aliyense onyozera izi adzachotsedwa ntchito komanso kuzengedwa milandu. Unduna za umoyo wati uyika ndondomeko zokhwima pofuna kuonetsetsa kuti ogwira ntchito za umoyo mzipatala za boma atsatire lamulo lomwe President Mutharika wapereka. Nduna za umoyo ndi ukhondo amadalitso Baloyi yayankhula izi potsatira lamulo la Profesa Mutharika lomwe wapereka. Kuyambira lachisanu pomwe President Mutharika anayankhula ku nyumba malamulo pa nkhani zokhudza dziko lino, akatswiri pa nkhani zosiyanasiyana akhala ofotokoza maganizo awo. Koma nanga Malawi maganizo awo ndotani? Charles Wahala anacheza ndi anthu mu mzinda wa Lilongwe ndipo wafika ndi ripoti ili. Pomwe MBC inayankhulana ndi anthu osiyanasiyana m'madera a town komanso m'madera akumidzi m'boma la Lilongwe, potsatira zomwe anayankhula mtsogoleri wa dziko lino ku nyumba ya malamulo, zaonetsa kuti anthu ambiri ali ndi chidwi ndi thumba la ndalama la chitukuko la m'madera aphungu la ndalama zokwanira 5 billion kwacha komanso ndondomeko za ulimi. Robert Nkhuku omwe amakhala mdera la area 23 ati kukweza ndalama kuchokera pa 200 million kwacha kufika 5 billion kwacha za thumba la chitukuko cha m'madera zithandiza kubweretsa chitukuko chooneka m'madera osiyanasiyana. Nkhuku ati ali mchembekezo kuti dera lawo lipindula pa zitukuko zosiyanasiyana, atikamba kuti mbuyomu ntchito zambiri za chitukuko sizinayende. Ineso naija ningene kuti the horse owner I am blessed. Chifukwa mimi ja bwana ayankhapo nkhani ya makamaka ku local government, ayankha nkhani ya kuti amanga master building atatu ku Blantyre Lilongwe mpaso Zuzu. Zimene jazi zithandiza kwambiri, zithandiza chifukwa chani boma pano pali kuvutika ndi ma vendors town. Koma kachita chemezo achepesa congestion zimwe imachitika mu town, mwana kuti anthu ambiri amamoti azikayana muje museo muje anthu ambiri pano pa margin ma vendors ambiri apita margin mabini mwe boma limeita manga muje kuti azikachita zimene zazo. China meje chandikhuza kwambiri chino kuti boma la nkhani ya agriculture tina njala pakatipa, koma taona boma imene nachita pakati pa after 4 months boma labwera tona chimanga chisika kwambiri kuno Lilongwe ndoti pano pa anthu tikugula chimanga 4,000 pa bigiri pacho pomwe timagula minyonja ima 10,000 12,000 for the past few months. Koma bwana ngo chobwera chicho sichasinthatu pa anthu pano pa atukwenda kwambiri. Yankho elimu amakhala ku area 22
ndipo ati zomwe anayankhula mtsogoleri wa dziko lino ndi zoluzanitsa. Elimu ati ali ndi chiyembekezo kuti thumba la CDF lithandiza kukweza ndi kutukula miyoyo ya achinyamata atikamba kuti adzitenga nawo magawo osiyanasiyana mu ntchito zachitukuko za m'madera awo. Sona imene anayankhula president tinamvera, and ineyo ngati wachinyamata ndine okondwera komanso ndine onyadira chifukwa zambiri zimene ayankhula president zikutilimbikitsanso ifeyo ngati achinyamata, mwachitsanzo zimene anafotokozera nkhani ngati ya ngongole kuti tili ndi kuthekera kuti achinyamata tikatenga ngongole, komanso chitukuko cha dziko achinyamata tikupezekanso mmene momo. Ndi zonyadiritsa kwambiri kuti ngati ife achinyamata sanatike kunjayi. Ndipo Samson Sasala omwe amakhala ku dera la area 24 ati ndi oyamika. Masana ya president tagwira mtima kwambiri kuti thumba la CDF latigwira mtima kwambiri, maka ndi chitukuko chimene timachifuna kwambiri takati kuyidikira dera lathu langwenya. Pali misewu ingapo imene inalimbika kuti imalizika kuyambira pa ZBS kwafika kwa Nsinje, masuja kwa Nsinje uko pali mabridge osiyanasiyana amene alimbika kuti amalizidwe, ndikuzo ndi CDF imeneyi dera lathu litukuka ndi thumba limeneli. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Ndipo kumzuzu mtolankhani wathu Musasecheyo wamvanso maganizo a anthu osiyanasiyana pa nkhani ndipo wadza ndi nkhani. Mmodzi mwa anthu omwe amazitsata za maphunziro a James Singini, omwenso ndi mkulu wa sekondari ya Success, wati kumanga University ya Mombera komanso sukulu za luso lamanja ndi yankho pa kukwera kwa chiwerengero cha anthu ofuna maphunziro apamwamba mdziko muno. Pitiriza program imene project tinene choncho imene idayamba kale ya Mombera University, kumangidwa kwa sukulu imene ya ukachenjede kuthandiza kwambiri kwa achinyamata. Pakali pano pati kudziwa kuti pali manambala amene ndi okwera kwambiri achinyamata amene amakhala kuti akuchoka ku secondary school kupita kufuna atalowa ku ma university, masukulu au kachenjede. Koma chifukwa chonera kuti mwina malo ndochepekera komanso masukulu aboma au kachenjede ngochepa, ambiri amasiyidwa angakhale kuti mwina achita bwino pa maphunziro awo a form 4. Anthu ena okhala mu mzinda wa Mzuzu ayamikiranso mtsogoleri wa dziko poonetsa chidwi chotukula miyoyo ya achinyamata, amayi komanso anthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana podzera mu ngongole za bizinesi. Panopa mukati umone anyamata ambiri angokhala kuthekera kwa tinako ndithu, maybe anaphunzira koma maybe starting point yawo alibe, poyambira penipeni alibe. Ndengati ayika ndalama ameneyo kuti apereke kwa achinyamata, akatenga ngongoleyo, at least ukatenga ngongoleyo kuti usegula kandi shop yako kaya usegula mashina yako kandi azama wedding chanchani, at least zikhala zinthu zabwino kwambiri fanya kuti zipangaso create ntchito. School za luso lamanja zithandiza kwambiri makamaka kwa achinyamata, kunena kuti ambiri akakanika skulu amangokhala certificate akhoza kukhala nayo koma mwinaso chifukwa kuti ma points awo ndi ambiri, koma akapita ma technical colleges menemo akaphunzira maluso osiyanasiyana ndi kuziyimirira paokha. Uthenga omwe watipeza ndioti afuna atukule ifeyo azimayi kuti tisasalire mbuyo iya inafeso tizitengapo mbali. Ifeyo azimayi timangokhala mmakomomu tikusowa poyambira ujeni nzeru tili nazo zoti mwina tikhoza kupanga business komano ndrama ndi imene yukumativuta, koma apapa amene president aneneramu I think zitithandiza. Kuonjezera pa zitukuko zomangamanga, anthu akukambanso za maphunziro a sekondari aulere, kuonjezera chiwerengero cha ophunzira omwe amalandira ngongole kuti alipire maphunziro awo au kachenjede ndi zina. Musasecheyo, MBC, Mzuzu. Ndipo mu mzinda wa Blantyre ambiri mwa anthu omwe MBC acheza nawo aonetsa kuti ndokhutira ndi masomphenya omwe President Mutharika ali nawo kudzera mu uthenga wake ku nyumba ya malamulo. Themba Mwale anacheza motere ndi ena mwa anthu omwe anakumana nawo mu mzindawo. Uthenga umene ya President analankhula mu nyumba ya malamulo ukusonyeza kuti kufuna komanso khumbo lilipo loti mwina zinthu mdziko muno zisinthe. So ponena kuti azipereka ngongole kuma constituency kumadera amaphungu kuti ife tizitha kutenga ndi kupanga ma business osiyanasiyana, zikutipasa ifeyo chilimbikiso kuti bomali lili nako kufuna
kodi nafenso tithe kukhala anthu odzimira patokha m'mabizinesi amene tingapange iwowo akatipasa ngongole zomwe afotokoza. Ine nkhani imeneyi ndayilandira bwino kwambiri chifukwa apresident apanga chinthu cha mtengo wapamwamba kwambiri potengera kuti chipatala cha Queens ndi Referral Hospital ndiye makhala ikulandira makese zosiyanasiyana kuchokera mzipatala zosiyanasiyana ndiye kumakhala anthu ambirimbiri ku Queens kucha zomwenso zimapangisa workload kwa anthu ogwira ntchito ndiye mmene apanga choncho president zithandiza kwambiri anthu a mtundu wako Malawi amene ku Blantyre kuno kuti ena matenda ena ndi ena azipita chipatala chomwe atamange chija ndoti zichepesaso pressure yomwe makhalapo ku chipatala cha Queens. Apopo nkhaniyo ndayilandira ndithu ndi abwino kupangira kwa achinyamata afe kwa achinyamata amatakhala unenzeru kumano kuti palibe chomwe ungapange fa nzeruzo zimakhaza kumano kuyambira mkampo omwe pakutani pakusowa nendi zijama bzo tingokhala m'mamizimu mango mwamowa kumano ngati kuti azitibwereka ndalama yoncho ndikuti fe maye tachilandira bwino tathokoza. Pamene tikupanga mabizinesi athu ngati awaka panza timadziwa kuti timafunika ndalama yoti mwina make ithe kutithandizira pa chinthu china chake ndi pachifukwa chimenecho ndikuona kuti apresident aganiza bwino kwambiri. Ineyo munga ngati masomphenya anga njinga ndiyoti ndimayendera ngati ganyo ndimafuna kuti mwina nditapeza njinga yanga ndizipanga zanga ndeti kabanzo wanga ndeti pepopo ndikuti aziyenda bwino komanso ndisitasa kuthandizira pakhomo panga ngakhaliso azibale yanga. Nkhani ya ngongole za chinyamata ndi nkhani yomwe yandisangalatsa kwambiri chifukwa chonena kuti ngati dziko tikudutsa mu nthawi imene achinyamata ambiri akusowekera ntchito ndiye ngati ntchito zikusowa ifeyo ngati achinyamata tikuyenera kuzipezera tokha ntchitozo njira ina yomwe ingatithandize ndi ngongolezo achinyamata athu amapanga mabizinesi ena ndi ena so ngati dziko ngongole zimene zithandiza kwambiri achinyamata makamaka kuchepesaso kusowa kwa ntchito zimene ntchito zasowekera pakati. Nkhani za mapasipoti ndi nkhani zofunikira kwambiri ndipo zithandiza kwambiri. Timaona mapasipoti kumachedwa kwambiri anthu kumadikirira mapasipoti kumene kucha nkhani yake boma lilibe machine so ngati boma likubweresaso some machines to help mapasipoti ndipo zithandiza kwambiri kuti dziko liyende bwino. Ndipo boma la Mangochi anthu amikira president Mutharika kamba ka ndondomeko ya masomphenya achitukuko omwe wapereka mu nyumba ya malamulo. Owen Mavula ali ndi nkhani yonse. Muthenga wake ku mtundu wa Malawi pamomwe zinthu zilili mdziko muno pa nkhani ya chitukuko pomwe amatsegulira zokambirana za aphungu aku nyumba ya malamulo, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anapereka tsatane wa zomwe boma lake lakonza pofuna kuonetsetsa kuti dziko lino likukwaniritsa masomphenya ake pa chitukuko. The Speaker, sir, my government has introduced further measures targeted at economic recovery to reduce macroeconomic stability and stimulate growth. Kugawo la ntchito za mtengatenga ndi zomangamanga, mtsogoleri wa dziko linoyu watsimikizira anthu kuti posachedwapa boma liyamba ntchito yokonza ndi kumanganso misewu yosiyanasiyana mdziko muno ndipo ndondomeko zonse zili mchimake kuti ntchito itheke. President Mutharika wati ndondomeko ya zachuma ya chaka chino mpaka mkatikati mwa chaka chamawa boma likonza misewu yochuluka kuphatikizapo msewu wa Mangochi Monkey Bay, Masasa Golomoti Monkey Bay turnoff pofuna kuchepetsa mavuto omwe anthu okhala m'maderawa amakumana nawo pa nkhani za mayendedwe. Nkhani yakondweretsa anthu ochuluka kuphatikizapo ochita malonda m'boma la Mangochi. Uli ndi mabizinesi ambiri tili kunyanja kuli maloji amabwera azungu timapeze kuti kachithandizo kakupezeka tindi somba fresh kuno ngati kunyanja imatithandizira soko mbiri kuti bizinesi yathu izikipira pasogolo fa yasewu komanso fengara kabanza tikuvutika kwambiri mayendedwe amagalimoto Afrika mayendedwe umanise wathu ofunikira wa bizinesi atati nsewu wakonzedwa zinthu zikhoza kutiyendera ifenyona kuti munthu akhoza umakhaza noti wafika kuchipatala nthawi yabwino komanso nsewu ukhoza kutithandiza ngati fe anthu a bizinesi kuti bizinesi zathu zithamanga mofulumira chifukwa anthu ambiri akumochita ngozi chifukwa chosokonezedwa kwa nsewu umenewu wawonongeka mwambiri ndipo atata ukoze titokhala osangalala kwambiri. Omwe akuthiraponso ndemanga pa za masomphenya achitukuko chomwe President Profesa Arthur Peter Mutharika wapereka ndi mfumu yayikulu Namkumba ya mbomali. Malingana ndi Namkumba, misewu ya Mangochi Monkey Bay komanso Golomoti yachititsa kuti ntchito za mayendedwe zikhale zovutirapo mbomali kamba kakuonongeka kwake zomwenso zikusokoneza ntchito za malonda komanso zokopa alendo.
Ndithokoze kwambiri kuti abwana aganizira kwambiri chifukwa munthu azathu ochokera kunja amadera osiyanasiyana kamabwera kuno uzafika kuno ku Mangochi kapena kuno ku Malawi ngati safika kuno ku Monkey Bay kapena kuno ku Mangochi ndi kuti amandi ku Malawi sidafikeko. Tsono anthu amenewa amatsika kuchokera ku Lilongwe ndipo akatsika anthu amenewa amakwera magalimoto awo mwati amahayala kuzafika kuno ku Mangochi. So msewu umenewu ndi msewu wofunikira kwambiri. Kupatula ntchito za mtengatenga, mfumuyi yayamikiranso mtsogoleri wa dziko linoyu kamba koonetsetsa kuti anthu mdziko muno ali ndi chakudya chokwanira, ponena kuti pakadali pano mitengo yogulira chimanga yatsika m'misika yonse. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno kwa MBC. Bwanji tionenso mito yake. President Mutharika walamula kuti pasapezeke munthu ogwira ntchito chipatala cha boma akulandira komanso kuyitanitsa ndalama kwa odwala ndi cholinga choti alandire chithandizo. Unduna wa zofalitsa nkhani walimbikitsa achinyamata kuti agwiritse ntchito maphunziro ndi luso kupeza mayankho amavuto osiyanasiyana omwe dziko lino likumana nawo. Mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo wa atsikana ya Scorchers Masanawa isewera ndi timu ya South Africa pa masewero ake oyamba a mu mpikisano wa Kosafa. Takwandirani ndipo nkhani zathu zikupitirira. Unduna za umoyo wati uyika ndondomeko zokhwima pofuna kuonetsetsa kuti ogwira ntchito za umoyo mzipatala za boma atsatire lamulo lomwe President Mutharika wapereka. Nduna za umoyo ndi ukhondo amadalitso Baloyi yalankhula izi potsatira lamulo lomwe Profesa Mutharika wapereka. Ichi chitu chabwera pa nthawi yabwino yomwe mukuziwa kale kuti zinthu zabwera poyera unena zoti ntchitidwe umene ukupitirira. Sono ifeyo ngati nduna wa kuza umoyo komanso ukhondo omwe tili ngati zatikhuza directly tikunena kuti oda imene itithandizira kuti tiyike zinthu m'malo mwake, mchitidwe wa corruption uthe, komanso ithandiza kunena zokuti anthu omwe tikugwira nawo ntchito ati aziwe kunena zokuti a president sukuti akungoyankhulayi anena kale ndiye tibweresa pamodzi anthu onse omwe ali okhunzidwa timagwira ntchito ndi apolisi anti corruption komanso ndipangisa makomiti onena zokuti ayenderemo mzipatala muja kuti kodi anthu amene ali ndi zipatala zina ndi ndani tufuna tipange implement oda imene kuyambira pompano. Mina ninena president akalankhula zimakhati zichitike pompo ndi kuyambira pompano tione kuti kodi amene ndi zipatala apasidwa 30 days yonena zokuti apange chisankho komanso amene akulandira ndalama muona zikuchitika kuti ntchito ena ziyathera ena suti tikukondwa koma tikufuna ndi ntchitidwe uthe. Nduna zofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba yalimbikitsa achinyamata kuti agwiritse ntchito maphunziro ndi luso lomwe akupeza kuti apeze mayankho pa mavuto osiyanasiyana omwe dziko lino likumana nawo. Ana Malomba anena izi ku Lilongwe pamwambo opereka masatifiketi kwa ophunzira a msukulu zawo kachenjede omwe apeza maphunziro a luso lamakono pansi pa ntchito omwe akuyitcha Inclusive Digital Transformation for Malawi Project. Bidismape wadza ndi ripoti. Pamwambo ophunzira 30 a msukulu zawo kachenjede za Mzuni, Unima, Mast komanso Mubas alandira masatifiketiwa kutsimikizira kuti amaliza maphunziro awo a luso lamakono. Mawu ake pamwambo nduna zofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba ati luso lamakono ndi maziko okhazikika achitukuko. Iwo atikupereka maphunziro kwa achinyamatawa kuthandiza kuti atenge gawo kwathunthu pothandizira kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Ndunayi ati boma lipitiriza kuyika chidwi pa luso lamakono ndipo ati cholinga chawo nchoti Amalawi ochuluka akhale ndi mwayiwo. Apa iwo alimbikitsa achinyamatawa kuti athe kupeza mayankho pa mavuto omwe Amalawi akukumana nawo m'magawo osiyanasiyana. Tini mavuto osiyanasiyana pano.
panopa tini mavuto mboma kuti ku immigration mpaka na pano anthu amapeza ona kuti akukhalabe kumene kuja nthawi yayitali traffic kumene kumachedwa kumene kumadikirira zinthu tingathe kupanga zinthu zakuti iwo anyamata awatha kupanga zinthu zoti mavuto amene andikuthetsa mboma anthu amadandaula kuti muli katangale meneko iye amadandaula kuti iye kuti ulandire kapena service imakhala yochedwa iwowa ndi achinyamata atha kupanga ma solutions ngati digital ngati amene chimene amapangitsa nchakuti munthu sumapanga timati abuse authority chifukwa zonse zimakhala machine momuja ukanena kuti uyu mtengo wake cho chinthu ndi 10,000 ndi 10,000 basi palibe zotiso kapenanso ukupereka ndalama zochuluka kapena chikupempha ndalama zochuluka tikufuna ngati njira zimene iwo wanonso panopeta ndi ambassadors atithandize. Mtsogoleri wa bungwe la ICT Association of Malawi a Clarence Gama ati maphunzirowa ndi apamwamba kwambiri poti ndi ozindikirika pa dziko lonse. Iwo atsimikizira kuti izi zawapatsa achinyamatawa kuthekera kopanga zinthu zomwe zingathandize dziko lino mu gawo la luso la makono. Apa iwo ati pakufunika kugwirana manja kuti boma lipindule ndi achinyamatawa. Zinthu zimene iwo akuphunzira pa program imeneyi ngati ma certifications a Microsoft, a Cisco, ndi ma applications amene ndi ma systems ndi maphunziro amene dziko lonse lapansi limapezaso sikuti zimenezozo ndi kuno kokha ku Malawi olo kuti zimapezeka kunja kokha ayi ku Malawi kunonso tikutha kupeza maphunziro amene wawa ndi ndizotheka ndithu. Mkulu wa bungwe la UNDP ku Malawi Afenela Frost ayamikira boma pakudzipereka kwake popititsa patsogolo ntchito za luso la makono m'magawo osiyanasiyana. Ndipo mmodzi mwa achinyamata omwe amaliza nawo maphunzirowa Innocent Gomwa wati ndi okonzeka kugwiritsa ntchito luso lakeli kuthandizira dziko lino. Platform yo ndiyoti yatipasa kuthekera kuzera mu nzeru zina zomwe mklasi mokha sitikanatha kuzipeza koma kugwiritsa ntchito platform taphunzirako ma languages ena amene sitikanatha kuwaphunzira mklasi. Ili ndi gulu loyamba la ophunzira kumaliza maphunzirowa. Ntchitoyi akuyigwira ndi thandizo la ndalama lochokera ku Irish Aid, European Union komanso UNDP. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Sukulu za mmera mpoyamba zokwana 132 zomwe zimathandiza ana 13,600 mboma la Mwanza zikuyembekezeka kupindula mugwirizano omwe bungwe la UNICEF ndi boma la dziko la Iceland akhazikitsa. Everest Ng'ambe walemba ripotili. Boma la Mwanza likukumana ndi mavuto akadyedwe kabwino pomwe makomo 35 mwa 100 aliwonse ndi osowa kamba kakusintha kwa nyengo. Polankhula pokhazikitsa mgwirizanowu mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la UNICEF Dr. Penelope Campbell wati vuto lakadyedwe kabwino lakula kwambiri pomwe mwa ana 200 aliwonse 165 akugonekedwa mchipatala kamba kavutoli. Iye wati akulimbikitsa ulimi wa mthirira komanso ulimi wa mbewu zosiyanasiyana kuti anthu mbomali azipeza pogwira. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya kazembe ya mdziko la Iceland Paulina Matthew-Stocher wati boma la Iceland likufuna kuthandiza Malawi kuchepetsa mavuto omwe akudza chifukwa cha kusintha kwa nyengo kuphatikizapo nkhani ya njala ndi kukonzekeretsa anthu m'madera zamomwe angachepetsere mavutowa kudzera mu mgwirizanowu. Mkulu woyang'anira zakadyedwe kabwino pa khonsolo ya boma la Mwanza Netson Fosiko wati akufunanso achilimike popeza njira zokhazikika zochepetsa mavuto okudza kamba kakusowekera kwa chakudya. Vuto ndi lalikulu ndithu ku Malawi kuno koma likufunika kuti tigwirane manja monga ngati anthu ayenera kudziwa chifukwa nthawi zina timatenga kuti kungodya ndi kungodzadzisa mimba kokha kuti njala ithe koma njala ina imakhala idakali mthupi. Ndiye tinafunika kuti mothandizidwa ndinu anzathu atula Nkhani amene mumatha kufalitsa mauthenga mosiyanasiyana tithandizane kuti tifalitse uthenga onena kuti madyedwe abwino akutanthauza chitukuko cha dziko. Ndiye ngati anthu sakudya bwino chitukukonso sichiyenda chimene boma likufuna kuti chiyende. Mgwirizanowu uziunika kadyedwe kabwino pakati pa ana komanso kupereka thandizo la chipatala kwa ana zaka zoyambira zitatu mpaka zisanu. Everest Ng'ambe, MBC Blantyre. Munkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Scorchers Masana ano isewera ndi timu ya South Africa mu masewero ake oyamba mu mpikisano wa chaka chino wa Hollywood Bets Kosafa. Kuti timve zambiri mu studio mono ndi Amini Musa. Amini, tatifotokozera chitutunzi cha mpikisano umenewu.
ya masewero amene wajambirira akuyamba 3 o'clock masanano ndi masewero achiwiri mu masewero amene akosafa. masewero yamba akhala pakati pa amene akusewera panopa ndi Angola ndi Lesotho ga group imwe group A. So nkhani yakulu ndiona kuti ife Malawi tili mu group A imene muli South Africa, Lesotho komanso timu imene ya Angola. Timu imodzi ndi imene ikuyenera kupita mu ndime ya semi final after akamene akasewera magame onse atatu. Falesa akuyenera kusewera magame atatu. Koma masewero awawa ndi ofunikira kwambiri ku matimu a Malawi ndi South Africa. Ifana kuti mu group imene muli Lesotho ndi Angola komanso Malawi ndi South Africa, matimu amene ali ndi amphamvu kwambiri amene akuyenera kupita mmodzi ndi kuti ndi South Africa kapena timu ya Malawi. So ndi masewero ofunika kwambiri. Ena akuyenera kuti ndi decider kuti amene apambane masewero a South Africa ndi Malawi ameneyo ndi amene akupita. So ndi masewero ofunikira kwambiri. Mpikisano chaka chino ukubwera pamene matimu onsewa South Africa komanso Malawi amene akukonzekera mpikisano wa AFCON umene uchitike mwezi wa mawa ku Morocco. So apamene akusewera kosafa alitiyanganaso kutsogolo kuti akukonzekera masewero a AFCON. So cholinga cha South Africa ndi Malawi masewero a kosafa chaka chino ndi chimodzi, kufuna kupambana komanso kukonzekera mpikisano wa AFCON. So ndi masewero ofunikira kwambiri, ndi oyamba kwa matimu awiri amenewa komanso ndi oyamba mtsiku lalero akhala achiwiri ku masewero a kosafa. Ena ayamba kale panopa. Ndi amini mwayi wake ndi otani wa Malawi kuti ifike mu ndime ya semi final? Mmene ndakambira muja kuti ma giant mu group A ndi awiri amenewa mupita timu imodzi yokha. Ina amene ngapita iko zochokera mu group B, C komanso group ina ifa ma group atatu. Ndi kuti oyambirira 1 2 3 amene amalize number 1 apita. Ikubwerapo imodzi imene ngati yachiwiri kapena runners up pa Chingerezi. So mwayi wa Malawi tinene kuti ulipo koma udziwika lero. Ngati ingagonja ndi South Africa masewero oyamba mwayi ukhala ochepa kapena ukhala ovuta kwambiri. Fani South Africa kandi advantage kuti ipita. Ndi kuti ngati agonjesa Malawi mwayi ugonjesa Lesotho komanso Angola ukhala ulipo. Ngati Malawi ingapambane so leroli ndi kuti mwayi ukhalanso mwina 80% ono yoti kuza kupita kumeneko. Komano zinachitika kale mu 2023 chaka chimene timu ya Malawi inatenga kukosafa. Masewero oyamba nalinso ndi South Africa nali group imodzi. Malawi inapambana 4-3. Ndiye ngati lero Malawi ingapambane mwayi ukhala wabwino kwambiri. Komanso ndi usogoloko mwina giant wina imene muyang'ana ka Zambia amene achoke group ina. Otherwise mwayi wa Malawi ulipo koma mwayi wambiri ukhalapo kwambiri ngati ingagonjetse timu ya South Africa kapena kufana na mphamvu. Ya ndathokoza kwambiri mzanga ndikupe kuti madzulo anu kuti pasa malizatsi kuti zakhala bwanji kuti Malawi yapambana koma tiyafunde mafuna bwino kuti Malawi ichite bwino. Ndathokoza kwambiri. Amene ndi amene Musa kuti pasira nkhani za masewero. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Mutharika walamula kuti pasepezeke munthu ogwira ntchito chipatala cha boma akulandira komanso kuyitanitsa ndalama kwa odwala ndi cholinga choti alandire chithandizo. Unduna wa zofalitsa nkhani walimbikitsa achinyamata kuti agwiritse ntchito maphunziro ndi luso kupeza mayankho a mavuto osiyanasiyana omwe dziko lino likumana nawo. Mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo wa atsikana ya Scorchers Masanawa isewera ndi timu ya South Africa pa masewero ake oyamba a mu mpikisano wa kosafa. Mnali ndine Austin Kachipeya, masana abwino.